Astagfirullah. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulkul mubin. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama, syukkuru siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan. Sehingga alhamdulillah, iye wennie engkasiki hadir di tempat ini dalam rangka untuk mendoakan, untuk mengenang atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabatta, alena tetanggata, Bapak almarhum Muhammad Suyuti. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta iye wennie, insyaallah, mantaji doa, mantaji passidekka pahala lao ri alena. Mappakkotokaro, mudah-mudahan addeppu-deppungetta iye wennie, insyaallah, mantaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Mappakkotokaro salawa nennia pappassalama lao ri pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi yang memberikan kabar kepada kita, Nabi yang memberikan informasi kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi. Kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita lanjut, marilah kita yang hadir di tempat ini, marilah kita mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan pahala suratul Fatihah kita sampai kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya, amal jariahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Hadirin dan hadirat jamaah takziah, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Iyaro atuo-tuongetta iya ri lalenna iye lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampe bawang. Kehidupan kita di dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau tidak ikhlas? Engkaga boko dipassedia, yarega de'gaga boko dipassedia, pasti diselai lino. Megaga boko dipassedia, yarega makurangi boko dipassedia, pasti, pasti diselai lino. Kata Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada ajalnya. Dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa mengundurkannya. Begitu juga kita tidak bisa memajukannya. Begitu sampai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyatu mappamate, tenniatu lasa mappamate. Nekia iye mappamate, iyanaritu ajaleng. Mega dita keluargata, mega dita sahabata, luar biasa, mabbuleng-pulenni malasa, bahkan nalani tau malasa, de'na mate. Engka to dita keluargata, engka to dita sahabata, luar biasa, de'gaga tanda-tanda malasa, tappa labe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Harus jamaah masjidku kasi di Masjid Makmur. Mulai disseng mato kapang Pak Haji Ayu, mantan Lurah Majeke. Luar biasa. Massempajang assara'i ko di masiji e, purata massempajang assara nasaba engka melo disempajangi. Natanai sitampe tudangenna. Makkeda pole tegi iye melo disempajangi. Makkeda, oh, pole di wiring saloe, Puang. Makkeda malasai, makkeda de to issengi, Puang. Makkeda, hei, tennia tu, laseng puluki na ajaleng. Kadu-kadu kasi iyaro do. Nera makkeda, iye, Puang. Purani massempajang assara, purani disempajangi iyaro to mate, lisuni di bolana. 4.30, masseri-seri di bolana. 5.30, persiapan untuk turun ke masjid. Nasaba alena luar biasa, Pak. Saya banyak belajar dari dia. Alena mega nonro masiji. Kadang di Masjid Nur Wahid di Jalan Durian, kadang di masjid di aga asenna Masjid Makmur, kadang tu biasa di Masjid Miftahul Khair di Bottoi. Luar biasa. Uniknya dia, tammele lo ke masiji, Pak. Napa ko massui, co tengge massu. Kadang idi imangnge, loni lisu, ih, kamu pikir tu dah donrona. Maka apa? Kencang, Pak. Kadang lo ke di masiji, Pak, na better maka teni gonceng masiji. Maka apa? Luar biasa dia nakasi. Idi saisa, Pak, ko lo ke masiji, liwat tengge. Napa? Magatti? Magatti massu, Masya Allah. Maka, wah, luar biasa. 5.30 maeloni lokka di masiji e. Napidangi ibu, na makkeda mae, be lele, sedding eppoku. Makkeda mana, oh, jangan pole di masiji e, Bapak. Koni di mana massempajang. Pura massempajang mangaribi di bolai, makkedani ibuna. Makkeda tisi saki mapparessa, Bapak. Makkeda bapak, makna, bapakna makkeda jana. Jana. Oke, pale istirahat ni pale dolo. Ditini pertama ni di kamar e, di leu-leu. Depa nabatte di masiji massempajang Isya. Tappa labe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Puraki massempajang Isya di masiji e, tappa engka pemberitahuanna, makkeda lisu pammasena kasi Pak Haji Ayu. Tassele maneng jamaah e. Engka jamaah makkeda innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka megangi ha makkeda, tennia innalillahi nabaca, aga pale makkeda manengka. Manengka, na kemudian rekkonye assarana. Sipabbicara muka, sepa muka konye siabung akro di saliweng. Luar biasa. Itulah kematian. Makkedani jamaah e, magi Ustaz diumumkan ni, maka ajarana pada lupa, jangan sampai hoax. Pak, mako ke Pak, keadaan luar biasa, Pak. Berita yang benar kadang-kadang de tona dipercayai. Mage nasaba begana berita-berita informasi yang tidak benar yang sering kita terima, yang sering kita baca, sehingga anu tongenna kadang-kadang maka sekali baca pi subuh. Panas dolo. Pak, makkeda tokki, iya, anu, makkeda anu, panas dolo, puraki massempajang subuh, tappa engkana jamaah makkeda manessani, Ustaz, papole ka, punna ya, kau cocok ni, diumumkan ni, purata massempajang subuh, puraki massikri, puraki melo doa, kita bersama-sama jamaah lo di bolana. Seperti itulah keterangan yang diberikan oleh istrinya kepada kita. Itulah kematian. Jadi, iyaro amatengengnge anu mannessa. Kematian itu adalah sesuatu yang pasti, kematian itu adalah misteri. Pasti mate manekki, degaga pede na mate, cuma tinggal menunggu waktu. Tetapi misterinya kematian, mage na misteri iyaro amatengengnge nasaba degaga misseng. Di umur berapa dia mati tidak ada yang tahu, di mana dia mati tidak ada yang tahu, dalam keadaan apa yang dia mati tidak ada yang tahu. Apa tissengi, Ustaz? Ade, ade. Magi kena misseng, jangan sampai makkeda ki, konye Ustaz di Jalan Kartini ni semana. Magi anu ni pemeng, anu ni pemeng, anu uleng pemeng. Degaga. Masa pesi semua kepaca dia boleh itu kan misseng. Itulah kematian. Di mana kita mati, di umur berapa kita mati, tidak ada yang tahu. Di mana kita mati, tidak ada yang tahu. Dalam keadaan apa kita mati, tidak ada yang tahu. Itu semuanya adalah rahasianya Allah. Makanya aja'na nengka to sisappai makkeda upakku mati. Pangka Tuhan tu makkokkoe, Pak, luar biasa makkokkoe. Karena canggihnya na makkokkoe teknologi luar biasa, Pak. Iyaro di media sosial, di porto ya ubaca ro. Aga muncul koro makkeda, "Jika Anda ingin mengetahui tahun kematian Anda, silakan klik di sini." Maka apa? Iya, sekepi ya deh. Dia metto ya uklik, Pak, langsung penre. Mitau ka. Engka si bawaku naklik. Naklik maccenne, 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 tappa muncul, "Tahun kematian Anda adalah tahun 2020." Tasseleng. Na tahun 2018, naklik, na lucunna na share, dia bagi di Facebook. Egana sibuanna like. Maka maga nengka mu-share si. Maka di maga, Ustaz? Maka missemo di-like. Maka awe artinya ro di-like? Maka itu like itu sama maknanya ketika teman Anda mengatakan amin. Tapi ko amin mega lo diketik A, A, M, I, I, N, N. Ega pa. Ko like ci coba. Jadi aga artinya ro, Ustaz? Nello doang aku sipa mu mate. Tahun 2020. Wah, tapaga napau. Maki de, Ustaz, maccule-cule ka bawang iye. Maka iye maccule-cule ki tapi mapale mu maseleng. Aro, ko di kantor e, Pak, mate ula-ula jama laporang. Mate ula-ula. Pak, aga terbayang di pikiranna tahun 2020. Biasa, Pak, luar biasa hobi menonton pagolo. Weh, nisseng maneng, iya tu liga-liga Eropa tu nisseng. Klasemen tertinggi nisseng maneng, Italia iye de, Inggris iye, oh, nisseng maneng. Pemain termahal nisseng, pelatih termahal nisseng, makkokkoe de gana isseng, ya ceritangan. Magi aga wani ngerang, iyanaritu amatengenna tahun 2020. Coba, luar biasa. Aga napau makkeda maccule-cule ka, maka iyananya naseng to panritata. Engka wedding daccule-culei, engka to de nawedding daccule-culei. Salah satu yang tidak boleh kita main-maini itu adalah persoalan kematian. Aja lalo nengka to maccule-cule. Tapi ko engka lo maccule-culei, idi bawang. Tekati memang ni. Napa na de dulu matinro. Iya metto masih ni dinawe makin minna aja ni minna. Agamata de nasuroki sappai, tapi agamata aga nasuroki. Nasuroki agamata marengngarang, marengngarang, marengngarang lo ri amatengengnge. Marengngarakki lo ri amatengengnge. Magi marengngarakki lo ri amatengengnge? Nasaba memang Nabitta makkeda, maeloko nasani sahabat e, makkeda maeloki mita sahabat. Ummaku paling cerdas. Makkeda sahabat, iya tega naro e surona Puang Allah Taala. Makkeda Nabitta, iya tu paling cerdas ummaku, iyanaritu senantiasa selalu mengingat mati, dan di samping dia mengingat mati adalah mengumpulkan bekal yang ketika dia mati dia bawa. Aru, jadi cerdas, iyaro Nabitta luar biasa. Iyana kada Nabitta, kalau komite cerdas ummaku, ita bawa ni titelna. Ko malampe-lampe, cerdas itu deh. Sederhana Nabitta, iya marengngarangngi lo ri amatengengnge, di samping marengngarang lo ri amatengengnge, iyanaritu napaddeppungengngi, napaddeppungengngi anu meloe natiwi matu ko mate. Tapi engka to panrita nabale tosi. Aru, nabale tosi, makkeda to panritata, melo tosi ki naseng mite to de na cerdas. Aru. Nabalei, makkeda tega naro, makkedai gurutta, iyanaritu kebalikanna. De nengka narengngarang lo ri amatengengnge. Di samping de nengka narengngarang lo ri amatengengnge, iyaro napaddeppungeng esso wenni, napaddeppungeng esso wenni, napaddeppungeng esso wenni, anu meloe nasalai. Aro. Tapaham maneng ro, Pak, de, Pak? Iya tega lo disalai, iya tega lo ditiwi. Coba bayangkan gurutta. Magi maelo parellu dengngerang lo ri amatengengnge, parelluki marengngerang lo ri amatengengnge. Nasaba iyaro amatengengnge de nengka nallupaiki. De nengka nallupaiki. Kadang-kadang idi tommi tu biasa mallupai dasengnge amatengeng. Pada-padanna iye wenni dipegoe, ini mengingatkan kepada kematian. Alhamdulillah. Pangka to de nelolok matasia. Biasa ke motor ne, de lolok matasia teh. Maki de ulle, Ustaz. Maka mage, maki masa mappammula malam pertama, malam kedua engka biasa uloki kero keluarga aku mappammula malam pertama, malam kedua, malam ketiga, amatengeng tuttu dibahas. Maka aga pale lo dibahas. Pagolo, mute nyonrona. Te nyonrona lo dibahas pagolo ekko, apalagi di kalau dalam. Coba, luar biasa tenya, Pak. Kata magar kamale talo maki de gaga pappadanna. Dia undanganna. Astaga. Iyaro tasia, Pak. Engka undangan, de gaga undangan, ko dissengi tetangga, sahabat, engka lokkaki. Kenapa? Karena kita butuh. Butuh. Dena pada ko botting, aja lalo talokka ko de diundaki di, Bu. Aja lalo talokka. Ko taksia lokkaki. Kenapa? Karena taksia itu sebenarnya tujuannya, nasengnge to panritata, itu tujuannya taksia bukan untuk orang yang mati, tapi tujuannya itu taksia adalah untuk orang yang hidup. Mage iga lo diparengngerangi. Diparengngerangi, iyanaritu idi tau tuo. Iyaro to mate de diparengngerangi, mage sadar ni. Coba bayangkan gurutta. Iyaro to mate sebenarnya sadar ni. Lebih sadar daripada orang yang hidup. Nabitta kan sendiri makkeda, orang yang hidup di dunia ini seperti orang yang tidur. Dan nanti dia bangun dari tidurnya, nanti dia sadar sadar-sadarnya ketika dia berada di alam barzah, di alam kubur. Jadi matareng maneng ipakkitatta di alam barzah, di alam kubur, Pak. Ko di lino, di matinro kita. Matinro kita. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi iyaro Puang Allah Ta'ala narahasiakan amatengetta, Pak. Degaga to napitang amatengenna, degaga to napitang. Di umur berapa dia mati, di mana dia mati, dalam keadaan apa dia mati, narahasiakan manengi Puang Allah Ta'ala. Pertama, alasanna to panritata, makkeda to panritata alasanna iyaro de napitakki Puang Allah Ta'ala amatengetta. Yang pertama, iyanaritu naccangi iyaro amatengengnge di akkaleng. Aro, sehingga degaga to dipitang. Pabbennengnge dipitakki, Pak. Makkeda iya umuruku matu umate 70 taung. Oh, dissenni ro. Makkokko iya umuruku 40 taung. Oh, de topa bajang. Jerana pada lo ko masigi mabberjama. Kono siki pale masi jara pada su paja sunna, jarana padolo dassikri, jarana padolo millo doang, aro, jarana padolo mengaji, jarana padolo kongka ceramah, pengajian dan sebagainya, jarana padolo daccueri. Maga pi melo macceri, matinulu ka matu, ko umuruku 65 tahun, 5 tahun terakhir, nappi mantaji lise masiji. Aro, naccangi, naccangi to panritata diakkalengi, sehingga iyanaro alasanna Puang Allah Ta'ala, de napitakki iyaro umuruta. Yang kedua, magi iyaro Puang Allah Ta'ala narahasiakangngi umuruta, de napitakki, nasaba magi iyaro Puang Allah Ta'ala nalorakki, Pak, ko dijama jama-jama linota, aktivitas dunia ini penuh dengan gairah, penuh dengan semangat. Semangat manekki tu, Pak, ko lino, oh, de aga de na semangat. De gaga tu de na semangat ko lino. Magi, nasaba ko mettoni ro rahasiana Puang Allah Ta'ala, nasobuakki iyaro amatengengnge supaya semangatki lellungnge lino. Tanra semangata, oh, biasa idi, Pak, balue, Pak, de pa na batte masjid Al Qadar. Al Qadar mo? Lailatul Qadar. Bah, ello keni ditacipi. Ello keni dipalakka. Aro, ella besi ko di Masjid Makmur, bani tadi Masjid Makmur, de na leppang, maki sala-sala leppang, kopi rumah tu. Kopi rumah tu di Pertamina, di terminal, sana tu di terminal, kamani tadi, pana kedo, pa ternyata engka jempui pabalu, engka jempui pengelli. Maki tengenu lebirang, ello ke kakero, nasaleka iye, lebih eno saleka, iye nane utahan. Pa iye manessa, manessa ga, manessa dita. Iya no de. Masya Allah, coba. Idi pegawai ye, oh, luar biasa, Pak. Namo mapeddi ulutta, namo bosi loppo. Passu otoe, lo diage otoe, delli, ko ditaro badi toko, de dipake, po. Napassu teorinna. Napassu di lo ketega, namo mapeddi ulunna lo keto macek lo. Tapi ko bangi tadi masiji eloro. Namo de nama bellasso e. Namo de nama peddi ulunna. Tena lokka. Made mo lokka. Wedding mo kapa di bolai. Cinampepi, matupi. Justru ko ninye teori lo dipake denre. Ko bosi, made ma motor, mangotor. Lo diage oto, justru alena de. Lino, lo diage oto, ko akhira. Wedding mo kapa di bolai. Masya Allah, luar biasa. Pada gak? Jelas de na pada. Ceddi 27 derajat, ceddi ceddi derajat. Lo pada tiga lo monro pada. Tiga lo monro pada. Bahkan, makkeda pangulutta Abdullah ibnu Abbas, sahabatna Nabitta, iyaro derajat 27 derajat yang kita dapatkan ketika kita sholat di masjid, itu jaraknya satu derajat ke derajat kedua dari 27 derajat itu 100 tahun nappaki lettu di derajat kedua. Kalau perjalanan dunia, Bu, dua ketiga 100 tahun, tiga keempat 100 tahun. Jadi cicekki mabberjamaah di masjid, misalnya di Lailatul Qadar massempajang mangeribiki ciceng, runtuhni 27 kemuliaan derajat, di samping 27 derajat itu kalau diukur dengan ukuran perjalanan dunia, 2700 tahun nappaki lettu. Alhamdulillah. Yo mabberjamaah ya, maka alhamdulillah, yo rina berjamaah kena aja nih. Coba bayangkan. Ini bawang. Massempajang Isya siki mabberjamaah 27, berarti 54 nih. Be, 5400 tahun perjalanan. Magi pale de dilokka. Magi de dirama tu di bolata massempajang cale-ale. Ko massempajang mabberjamaah mu di bola, mulai makkeda alhamdulillah. Tapi ko massempajang cale-ale ki, bei, rugi ki. Dega nassa-sassa. Magi pale madodo di TV. Ceddi, Isya ceddi, mangeribi ceddi, nappi dua. Ko massempajang Isya ki di masiji e mabberjamaah, Isya, maghrib, berarti 54 ni duruttu. Wah, luar biasa duruttu. Magi pale de dilokka, makuttuki, maka disi durutta, matinroki. Manengka de ditai. Nah, ini, itu sudah manusiawi, sesuatu yang tidak kelihatan, ya biasanya makuttu-kuttuki jamai. Makuttuki, Bu. Sesuatu yang tidak kelihatan makuttu-kuttuki jamai. Dissa bawang 27 derajat, tapi makuttuki jamai. Dissa makkeda ko mangaji ki ceddi hurupu 10 deceng, dua hurupu 20 deceng, tellu hurupu 30 deceng. Jaji nappaka makkeda alif lam mim 30 deceng uruttu. Nappaka ma bismillah, bismillahirrahmanirrahim, 19 hurufuna, berarti 190 kebaikan yang saya dapatkan. Magi pale temakuttu? Pertanyaannya, magi temakuttu? Makkeda si gurutta, nasaba matinroki. Matinroki, Pak, luar biasa. Tenya bawang makkeda berjamaah, perjalanan dari rumah, bisa manenni. Tapi de loppe ko, magi de ditai. De ditai. Aga naseng Nabitta, niga-niga to majjenne memeng na di bolana, purana majjenne di bolana, lokka di masiji e, makkeda Nabitta, setiap langkahnya satu kali, maka satu kali itu akan mendapatkan satu derajat, mendapatkan kemuliaan, mendapatkan sedekah, mendapatkan kebaikan, mendapatkan, dan apa namanya, menghapus dosanya. Jadi, satu langkah, eppa kemuliaan yang kita dapatkan. Satu derajat diangkat derajata. Yang kedua, menghapus dosa. Yang ketiga, sedekah. Yang keempat, kebaikan. Alhamdulillah. Jadi, ko pole kokinya di bolata, Pak, lokka di Masjid Lailatul Qadar massempajang, 1000 langkah, berarti 1000 kebaikan, 1000 derajat, 1000 dosa dihapus, na lisu siki, 1000 si, berarti 2000 egana diruntu. Dan itu semuanya akan dibawa ketika kita mati. Makanya iyanatu Pak masiji luar biasa. Aga naseng Nabitta? Aga senna, sebaik-baik tempat di suatu tempat itu adalah masjid. Magi iyaro masiji, Pak? Iyaro masiji, Pak, dibutuhkan iko di lino, dibutuhkan to iko ketika kita berada di alam barzah, di alam kubur. Ternyata masih dibutuhkan itu masjid. Jadi ko engka tau, de nelo mita masiji, de nelo massumba, de nelo massempajang di masiji, makkeda gurutta, siap-siap maladde i matu sesse kalemu, ko tama ko di alam barzah, di alam kubur. Alhamdulillah. Jadi itu masiji, Pak, magi dibutuhkan. Nasaba mega-ega matu ditiwi ko mateki, ko tega dipaddeppungeng, ko di masiji. Tega ro? Denre perjalananna. Tega si diruntu. Nappaki melo tama, dibacani doana ko loki tama, "Allahumma ftahli abwaaba rahmatika." Ya Allah, bukakanlah pintu rahmatmu. Jadi ko tega monro dibuka pammasena Puang Allah Ta'ala, pintu rahmatnya, ko di masiji. Coba bayangkan, apa? Runtu siki ro. Massempajang sunnah tahiyatul masjid ki dua rakang, runtu siki. Massempajang sunnah qabliyaki luar biasa, runtu siki. Nalasiki jaminan Nabitta, niga-niga to jagai sempajang sunnah rawatibna, apakah salat sunnah qabliyah atau salat sunnah ba'diyah, 12 rakanna sesso siwennie, maka nanti di akhirat 12 rakaat itu akan digantikan sebuah istana di dalam surga. Alhamdulillah. Pertanyaannya, mapale de dipegau'i? De dita si, de dita. Coba bayangkan, Pak, mega tu, lokka matu masjid, de nasempajang sunnah tahiyatul masjid. Mele lokka tappa langsung tira-tira di, apa senang? Tembok-tembok. Matu dia suruh mundur matu Puang Allah Ta'ala, Pak, ditanro-tanro. Iga si makkebbu tembok-tembok kue, mele na lokka, de na jadi. Kencangna, Pak. Iga pengaruhiki paleppa, iyatu setangnge makencang. Magi napengaruhiki setangnge de di lokka masiji e, lokka siki patu masiji e, makkeda setangnge mudah-mudahan makurang, makurang napegau. Magi nasaba iyaro setangnge liwacca. Naloraki, Pak, ko mateki, ko weddingngi makurang ditiwi, seandainya wedding digamu tiwi, diga ditiwi. Accana tu setangnge. Ita se terasa tu, Pak, ko lokkaki masiji e. Nappaki melo lokka, natahang memenni setangnge ko di bolata, makkeda setangnge jarana pa mujokka, de pa nuli masiji e. Jarana pa senna muni si masiji e. Jarana pa mujokka, jarana pa mujokka. Igana. Engka si matu to labe, mateni binena ri mare, alokkani anu, de dibeti-beti ro, matessa ni, de beti-beti ro, alena makkateni goncina. We, de serra jokka bang ke Cina pi. Engka si labe, are ane, penyelena makkateni goncina. Tapi matesi, aga si nase, maki de dibeti-beti ro, alena imang. Awe. Engka si labe, penyelena makkateni goncina masiji e, penyelena imang. Are anu labe ni, maki de dibeti-beti ro, mage haji. Ini de di haji. Makanya di haji, Pak, aja lalo monro. Tuda bali bolata, de lokka masiji e, Pak, itu kita tetanggata tu. Agar tetanggaku haji to, boleh tu lokal. Coba bayangkan, Pak, setangnge pengaruhi siki. Dipassa, kalau ki mewe setangnge di bolata, lokkani. Wah, makkeda mabbelli setangnge ke di bolata, nabelli. Jadi setangnge ta engka to pangubu, nabu tanya kebaik di HP ta. Alena, makkeda leppei. Aro bahasa kita. Leppei. De kappong pale iko, monro ketu. Pe malu ganti ko monro ketu. Mega aja mamu lokka leppe maneng, bapakna leppe to, bebuna leppe to, anakna betena di lamana taccedi-cedina HP, leppe to. Lokka maneng di masiji e. Makkeda ya nda de naulle. Issetta ketu. Di pintuna masiji Lailatul Qadar, kasi tattokro. Tajengi. Iya missengi ketu. Tappa siruntu sibuana. Cerita ko di mana lagu masiji. Cerita ma cerita ko tuda ko tuda ko tuda ko di lego lego tuda ko di lego lego tudang. Makkeda setangnge yes. Aro, coba bayangkan. Tudang di lego maccerita. Maccerita, mana cuma cerita. Mutappa engka malulu-lulu tama. Makkeda paling ngerang, makkeda ko tamaki, runtuki, massempajang sunna tahiyatul masjid. Loki mapakku, malulu-lulu tama. Tappa mate setangnge cedde na pintuna masiji e. Mudah-mudahan kaki kiri tama, kaki kiri tama, kaki kiri tama. Senna kaki kiri tama, tappa makkeda setangnge, yes. Aro nappa kita tama masiji na kaki kiri tama, makkeda setangnge, yes. Bettuanna, de sigamu runtu. Perjalanan dari sini ke masjid engka diruntu. Tapi ko tamaki masiji nasaba kaki kiri tama, degaga diruntu. Ko kaki kanan runtu siki, tama si di rekeningnge. Alhamdulillah. Engka si di laleng tugas. Mudah-mudahan de nassempajang sunna. Mudah-mudahan de nassempajang sunna, nassempajang sunna, langsung siruntu sibuana. Jadi tidak, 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 tidak. Ko senna tuda di masiji, de nassempajang sunna tahiyatul masjid. Makkeda si setangnge, yes. Jadi di satu sisi diaseng aleta banggani, ternyata di satu sisi kita rugi, mage, lokkaki masiji e, mallise masiji ki, tapi de nassempajang sunna tahiyatul masjid. Masya Allah, coba bayangkan. Pura siki massempajang sunna tahiyatul masjid, abbanni tauwe, tennakki. Aga sidalangi jaminan Nabitta, makkeda Nabitta, niga-niga to tama di masiji e, nappa tuda-tudangngi, natajengi wettunna sempajangngi. Makkeda Nabitta, diberikan pahala seperti orang yang sedang melaksanakan sholat. Alhamdulillah. Coba bayangkan, Bu. Makanya itu, Bu, usahakan ko weddingngi. Ko de nulle berkali-kali, sekali-kali. Ko noki masiji mangeribi sekali-kali, Bu, aja na talisu. Pada itu na genne sijang. Hanya 40 menit itu bani tahu. Purana makkeda imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Abilang ni 45 menit itu bani tahu. Onro ni tudang-tudang. Monro ki tudang-tudang massikkiri, monro ki tudang-tudang mangaji. We, egana pahalana diruntu. Monro ni baca ni wettunna sempajangnge, zikri ta diruntu ni, baca Quran ta diruntu ni, apalagi ko masiji ta engka pengajian. Tudang-tudang ki, Bu, pangka tongelli. Jadi mesti mamur. Mega masuk jam mangeribi, tapi ko pengajian ni gurutta. Wedding dibilang. Biasa kan tadi mesti di gurutta, makin metu gurutta. Mau bitoni, kalau merengkalinga. Oh, pas maka ini bawang, alena bawang, pada nelo diagai. Aduh, coba bayangkan, gello ko tudang-tudang ki, itu adalah teman-teman surga. Engka ga ditikkeng ceramana gurutta, iyarega degaga, de dirugi. Aro. Engka ga diamalkan, degaga diamalkan, de dirugi. Aro. Tega monro de diruginna. Pertamana, tudanni, runtu'ni pahala, pahala aga? Pahala majelis zikir, majelis ilmu. Na iyaro pahala ero, Pak, nakala ko massempajang sunnaki 1000 rakaat. Allah. Kira-kira magani kira-kira. Lompi salai pengajian gurutta. Ko pengajian ni, ko lompi di bawang. Coba bayangkan. Merenci memang lo diyakinkan tauwe, Pak, persoalannya dia di temata. Oh, jadi ustaz mabbusa-busa timutta. Dia lo mangkelingai. Padahal dia na tamakkeleng. Nasaba akkalenna tesi napake. De na teppe. De na mateppe ke, aga itu. Aga itu de na apa jenai ko bawang. Apa jamaki, runtuki 27 derajat. De na kena itu 27 derajat, maga dita. Aro, coba bayangkan, Pak. Asal ya sunnaki, runtuki pahala, ya, aga tu, de gaga. Sinasaki, iya, iya. Ya sudah, iya, na manu ede, na magello ni, iya, mani tamate, de ni tamata. Ini semua, ini mustatir, Pak. Jangankan idi, aro, di sini, Pak, sempajang sunnata, selama i, aro, 10 siaga denre, 12 rakanna. Aro, sempajang sunna qabliyah, ba'diyah. Ya, tega naro? Patang raka di olona loro, duang raka di munrinna loro, duang raka di munrinna mangeribie, duang raka di munrinna issae, duang raka di olona subuh. Alhamdulillah, 12 rakanna. Coba bayangkan. Bahkan ada lagi. De dulle jama manengngi 12 rakanna, nasaba makkeda liwa kerji, liwa manu, anu weddinni selesai sempajakku, de sina selesai. Oh, makkeda si gurutta, ko de pale mulle pegau manengngi, sappani bawa ceddina pale bawang pegau. Di olona sempajang subuh e, duang rakang. Aga naseng Nabitta jaminanna, "Rakaatal fajri khairu minad dunya wa ma fiha." Sempajang sunna'na duang rakang di olona sempajang subuh e, apakah itu salat sunnah qabliyah ataukah salat sunnah fajar? Kelebihannya, keutamaannya, kemuliaannya lebih baik ketimbang dunia beserta isinya. Alhamdulillah. Wih. Persoalanna de si mega tadi pegau i. Kalau di Ramadan ko mabalu. Pada siaga mi diruntu ko mabalu ki. Siaga pa diruntu ko mabalu ki. Na iya diruntu e melebihi daripada dunia beserta isinya. Iyanaro naseng to panritata makkeda gurutta, apalah artinya kekayaanmu? Apalah artinya jabatanmu? Mega waramparammu, woi, mega jabatanmu luar biasa, otomu, motoromu, selle-selle. Ne makkeda gurutta, ko mati kuttuki, ko makuttuki massempajang sunna duang rakaat di olona sempajang subuh e, makkeda gurutta, nakalaki to kasi-asie, iyaro to kasi-asie kasinawi bolana ko bosi tamawe bosi, Pak. Neke alena matinului massempajang sunna duang rakaat di olona sempajang subuh e, makkeda gurutta, sebenarnya hakikatnya dia lebih kaya daripada kita. Kenapa? Karena dia sudah mendapatkan, bahkan yang didapatkan itu melebihi daripada dunia beserta isinya. Coba. Mari, Bu, lompi. Hah? Lompi salai sempajang sunna. Coba aja lalo, Bu. Aja lalo tasalai sempajang sunna. Bahkan engka to panrita makkeda, napengaja gurutta wettu di pesantren. Tergantung jadi meloki percaya atau tidak. Aga naseng gurutta, tenya tu bawang nak sempajang sunna'na di olona sempajang subuh e, kelebihannya, kemuliaannya melebihi daripada dunia beserta isinya. Tetapi iya manenna sempajang sunna e di olona sempajang parellu e, itu melebihi daripada dunia beserta isinya. Purana wangkalinga gurutta napengajai e. Namo anak-anak ulellung to. Anak-anak siswa ulellung kena sempajang. Purani basi buat sempajang. Siapa? Ya, sempajang. Kadang siswa aku pada protes, kamati pana be, komunikasi massempajang loro, makkedua. Makkedua. Sebelum corona, Pak, biasa massempajang loro dengan siswa aku, makkedua massempajang loro. Maka tilis na. Pura napa? Mereka mau berjamaah mungkin gede. Oh, pada pula pe. Maka jadi, kamana kunci motor, nah. Pertama mana yang masjid? Misal masuk, masuk, masuk. Siapa lagi yang belum? Lo masuk, Pak. Itu juga, Pak. Itu juga. Maka kenapa tidak berjamaah? Mungkin tidak, Pak. Lo mana ganti, ya? Berjamaah kembali. Wih, Bapak, aku massempajang apa, Pak? Maka biasa tu SD makin enak kah? Cica bawang, kalau pura massempajang loro, de massempajang, diulangi. Iya, diulangi, saya suruh ulangi. Maka magai supaya terset di memorimu, baca sengaja, de na gaga maraja malah nu mengerana. Maka dia gurukku biasa waktuku sanawiyah, tanra kencanna, magai, ko dassempajang cale-ale, kina suruki mulai. Aro, begitu pentingnya dasangi sempajang berjamaah. Aja lalo dah. Apa ko terus sempajang sunna aja lalo, nakato salai pa, aja lalo, aja lalo. Make de nulle salai nasaba sehat mopi. Engka jamaah masjidku, Pak, di Masjid Makmur, Pak. Sempurna sempajang parellunna luar biasa, sempajang sunnana sempurna. Weh, luar biasa. Makkokkoe, Pak, ceddi meni bawang wettu nalokke ko lokka masjid berjamaah, subuh bawang. Maghrib deni gaga. Isya le deni gaga. Loro lebih-lebih piha, asra lebih-lebih piha. Subuh bawang. Uttene maka mana biasa sih, dena gaga manterakana. Ko loro e mega kendaraan. Baik, tamakkala tu. Pak, iko joki kasi. Iya, pelan-pelan. Itu maka massempajang sunna di toro kita sedangkan jangan kana sempajang sunna. Sempajang ma berjamaah bawa nak ko kana male onro kokoro. Berjamaah, coba bayangkan. Idi sehat mopi, aga ditajeng. Assempajang sunnaki, berjamaah mopi, aga ditajeng. Na cinampe maneng ko jadi lino, Pak. Sehatki cinampe. Degaga mannennungeng sehat, Pak, degaga. Pasti silih berganti. Sehat saki, sehat saki. Maloloki, maloloki cinampe to. Dena mitta ko maloloki, Pak. Macoki cinampe to. Engka ga mitta macoa? Cinampeki, Pak. Semua kita di dunia ini semuanya sementara. Cinampe manekki, Pak. Jadi manfaatkan sehat, pegau memenni. Aberjamaah memenni. Assempajang sunnah memenni. Mengaji memenni. Asikri memenni. Assidekka memenni. Mage sementara. Engka matu sewa wettu napaki lo maberjamaah agapi. Jadi nulle tettong. Napaki melo massempajang sunnah agapi. Madetto-detto di uttue. Aro. Napaki lo masikri agapi. Dena gaga. Napaki lo mengaji agapi, nakabur ni pakkitai. Aga tak ada sementara semua. Nah, setiap hari Allah mencabut, mengangkat nikmat yang ada di dalam tubuh kita. De dirasa, Pak. De dirasa, ya biasa maka kabu. Ko macam-macam ingat maka apa, apa, minna aja ni. Pertama putih kemah. Wah, padahal biasa mau to mana? Ah, itu nacabut. Pakkitatta biasa wae magello stabil. Mako mapake bihe. Napa dita? Coba bayangkan, Pak. Atau nikmat pasti nacabut Puang Allah Taala, nacabut tacede-cede, nacabut tacede-cede. Aga bettuanna nacabut? Nasaba pade mittaki monro di lino, pade macawe ni lettu. Iyaro, Pak, tapikkirini se mako, Pak, tapikkiri-pikkirini se. Idi umuru tang kedia 50 ni umuruku. Kira-kira Puang Allah Taala nalamo, Pak, kira-kira Puang Allah Taala 50 taung umuru, pasti makkedaki, nulle meka padena. Mana kampa di mana laleku? Aro. 60 taung umuru tama ko kata paresse-paresse se, Pak, makkeda kira-kira natambah mopi Puang Allah Taala 60. Nulle makkedaki udina. Aro. Jadi sebenarna makkeda gurutta, ko 50 tahun ni umurutta, 40 ni taung umurutta, iye makkokko melo dipadecengi, aga melo ditiwi matu ko matiki. Aja na sini pikkiri, oh, loka bekku konye, loka makebu konye, rukone anu, rukone anu, konye walene anu, walenya anu. Ah, ketu lagi. We, kesina. Namu lima burang anakmu wale, macam to panre alena. Mana pikkiri, mana ngana? Iye, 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 rukone anu, rukone anu, anak makkunrai ko iye na runtu, iye, iye, anu, iye, iye, sina tu sapa de bagaga runtu ro. Ah, sapa ni, capu wettumu, mate ko, de na gaga. Made mupaddeppungengngi anu melo e mutiwi, na macawe made ni mate. Kita belajar dari tetangga keluarga kita yang luar biasa, Pak. Weh, hampir setiap hari kita mendengar kematian, Pak. Tadi malam aku di BTN Timur Rama 2 ro kapal Sungai Musi. Iya, di Sungai Musi. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Bahasanya ini cedde bolata, luar biasa. Kediolo di Suspam Masinar. Pelajaran mana ro? Apa pelajaran mana ro? Padahal aku dipikiri rumah kedua malaikat mana sih? Jarang bos langsung dia boleh bilang, "Wah, kencang sedih." Aro ko dipikiri secara akal. Aro pikir malaikat kencang. Pangkata ulo kayak BTN luar biasa, Pak. Matasiki kunye dibeli bolana aga, mapacci. Jadi di satu sisi, di sebelah tetangganya sedih, di sini senang. Pakai pada mana pakai mai? Maka minna aja nih ya. Hah, macolopo meniki bawang. Nala deceng mai kena yero dodo uang rumah tasya stabil. Maka dua umur ya lopo. Jadi berapa aja mai maka pada ceko stres apa itu dan kelinga. Dua yang kelinga. Ceramah, iya rega setta menre mapacci, iya bisa pada-pada setta karena tepu. Coba, aku konsentrasi apa? Luar biasa. Maka ini, Pak, itulah. Padahal ko dipikir, maka disikir, malaikat jangan pada lo malaikat di patah kali pada lo penting. Harus coba. Luar biasa, Pak. Aja. Bahkan kulo ke di aga sana di Sungai Musi juga luar biasa, Pak. Bapak bajanna melo kawing anakna. Melo kawing anakna. Bapakna lo kembali subuh lo kembali anu aga sana. Balik. Tabrakan ternyata mati di tempat. Luar biasa, Pak. Wah, itulah kematian. Padahal dipikir sih, kejaran bukan cuma mereka biasa coba mani melo kawing anak. Pura kawing, harus dikaga. Pokokna ko narapi, musti berangkat. Pas sempajang, de nakena sempajang. Pas berjamaah, de nakena berjamaah. Pokokna rapi, musti berangkat. Dimunri persoalan. Coba bayangkan. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itulah tadi. Jadi, iyaro masiji e dibutuhkanni ko tega, ko di mateki. Dibutuhkan, Pak. Ko tega monro ko dibutuhkan itu masjid ketika kita mati, iyaro sumbangatta mattama e di masiji e, mateni. Setiap dipake iyaro masiji e puraki monro massumbang, maka pura massempajang mangaribi, engka tama dikiriman. Tabe, Lailatul Qadar, kiriman Lailatul Qadar. Aruk boi gello, Pak. Makanya, Pak, maka di guru ta aja na ceddi bangun siji, donri massumbang. Bangga tongatto tau. Dilangi soal pole proposal pole tegi ye. Maka dari Masjid Al Mukarrabin. Macam mana ke konye lo kemelau? Nah, engka mato macawe he. Alanni waseng la sekke. Alanni waseng. Coba naprotesi, manengka konye mellau. Aro coba bayang. Alanni, mateki, Pak. Ya walanni ro tega ka, tega ka lokka. Asal kawissa i masigi de pada gaga tama sumbangakku, saya berikan sumbangan yang terbaik. Namun dia mungkangi pertama macelingangi. Supaya aga? Mateki, engka manengi pura massempajang mangaribi tauwe, engka maneng kirimanna. Pole tega ye Lailatul Qadar. Pole tega ye Al Mukarrabi. Pole tega ye Masjid Andala Sempat Lima Hikmah. Masjid tega ye, oh, Nurut Tijarah. Masjid tega ye, Masjid Agung. Masjid aga ye, Masjid Makmur. Masjid aga ye, aga sana Songko Recca. Weh, iga pa kirimang. Nita tetanggana, tassela tetanggana. Iga pa takirimang silo? Iga pa takirimangmu? Magi idi. Makin becce di bawang, makin liwak sekke. Sekke ko? Makin desa di, bar sekke memang ko. Jadi mabelle. Dewi to ko masumba de bisa, de kiring aku de. Makin digaga. Jadi ba mattentu kiring aka. Aga, Lailatul Qadar. Oke, syukur ko me. Nala de cuma sempajang di masjid Lailatul Qadar. Pasang de tattutu. Pada ka pagon cika biasa tu ke masjid, Pak. De pasang di kampung. Apa ko? Loro asra tattutu. Engka de kiring malokkai. De aga, Pak? De aga kiriman de pake. Makanya ini masumba di tato, oh, Masjid Raya, ke Masjid Al Markaz Makassar. Oh, mega tu memang berjamaah ku. Au. Alamettoni, Pak, magello tu kiring mau matu karo. Tapi ko misalnya kayak mati masih jelo, tak mati. Ditani-tani dolo, tai kalau ki masumba, dia buka julu-julu. Namu kampung tak mana? Namu kampung tak mana? Maki-maki, si masa berjamaah maki bastas, mangaribi, alhamdulillah. Isa, kadang, kadang deh. Subuh, wei, kado bawang, babuka isi longi mangi. Mamungi de gaga. Loro, kadang ko tua galungi de gaga. Asra de to nauni. Makau, isa ni. Bessa pun dia. Iya, lancar penuh. Wah, alhamdulillah. Oh, langsung. Warna celak. Atau namun di biru yang penting dua lampa. Coba bayangkan, Pak, jatah anu, Pak, dia ketemu lagi sikit. Nah, lo pergi di Juppandang, Pak. Ya, alhamdulillah. Wala anu nero. Dan hampir setiap bulan saya naik ke Makassar. Lepang sama si bisa dia, lepang ikut. Bakal usah aja lepang, dia itu lepang. Lepang kita buang air kecil, sampai celingan. Katanya itu sempajang. Tegi, tegi, celingan. Tama yang terbaik. Aduh, luar biasa. Bisa kira ko lokka. Tapi ko lokka ni matu kedua kali naik. Kurang-kurang ini, dia ada dicela. Duit biru cedina. Makin tiga putus tas lo bilang maka. Kule melo mana ni ganti duit ta. Loki menre 100, pantai 10.000. Mega mau pestas. Pantai 5.000. Mega mau pestas. Pantai 1.000. Mega mau palu atau sekemu. Pantai 1.000, yang biasa papa kita mau malah. Coba sekke pa. Nah, dia mau malah, Pak. Kenapa kita kikir terhadap masjid? Karena pemahaman kita selama ini sebagian, Pak, ya, sebagian. Sinaseng yero masjid butuh dengan kita. Sinaseng makkeda, masjid si melo tuttu sedasa kami dero Pak Haji. Pasti duit situ. Ah, si roli anu, seperti cerita. Pasti duit, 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 duit. Aro duit tongeng. Harus syukur no tu, pangka mau mali duitmu. Tempat penitipan, Pak. Itu masjid, masjid itu tidak pernah butuh dengan kita, tapi kitalah yang butuh dengan masjid. Ah, ko yero dipahami kalau masjid. Oh, lo ka titip di Al Qadar ya, Lailatul Qadar. Oh, lo kaya titip di anu, masjid dia, BTN dia. Oh, lo kaya masjid Al Mukarrabi, mau ka masjid Al Fatihah. Oh, di semua coba. Itu titipan. Mati ki, engka mana? Hei, hei, hei. Oh, tenaki. Ya tetangga kuburuta. Menga, apa sih lo? Jangankan nak bicara, aja nak bicara akhir apa. Koni ba di lino, kadang-kadang tu Pak tetanggata. Weh, anu, Mbe, magi enneng anakna, pitu anakna. Ya, pitu tu anakku. Ayo, kirimanna, weh, tiki. Anu, engka kirima pole Bandung. Ayo, kalaki, oh, kena. Aga siro kirima, weh, tas. Pole anakna di Jakarta. Iya, ceddi pole Kendari. Aga rodo, anu, minyak gosok. Aga siro do. Oh, weh, apa kiringi? Idi, ceddi pambe kiring akka. Siaga nata, makkedi mega mo, ukalege ro. Alena pitu ya, arwa. Mapale, dissengen aku, dua sekke. Coba seperti itulah. Jadi aja kalau bicara akhir, aku ni badi mino, disseng. Dita tu debu, dita tetanggata. Atau idi nita tetanggata, mungkin dia lupa kero. Cedde, cedde, kasi kiri mana? Kasi, oke, kasi kiri, kasi. Weh, anak-anak boleh baju bebe di kiri, yang ada di tahir, tahir, aro, aro, weh, dia boleh makai. Weh, dia boleh makai. Ika apa? Coba. Idi, ika makan. Dua sekke. Coba bayangkan, Pak. Aro, idi, idi, idi bawah. Jadi, ko meloki, mega antri. Nah, ko dega antri, weh, kasi nalari-lari ki. Maka gurutta tu narampe. Nakisahkan itu di alam basa itu, Pak. Ya, ko to dega to nakiringangi, lari-lari. To jumai, tetto maneng, Pak, napi juma bali kiringangi. Oto, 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 loka, loka tajeng, matajeng, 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 aga tajeng. Kirimanna parello doanna khatib ko jumai. Makanya itu khatib kan melo doanni. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Al watnya karo naruntu, naruntu maneng. Engka karo deda loka. Pada meloki ko, loki, loki ko pada gatti kiri aku, loka karo mapingo matajeng. Ini, alhamdulillah. Anakku, iye, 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 iye. Napiro anakku, tegani ro puru pada, puru paguru, tegani ro puru bantu, tegani ro puru passikola, boy, iye, tegani puru masiji, tegani ro panti asuhangnge, boy, iye. Makanya itu masih ke, Bu. Maka tu biasa ditirang anu, pole Jeneponto. Iya, iya. Biasa, Bu? Iya, iya. Ke pole Jeneponto. Dalam mau, Bu? Engka ibu-ibu makkeda mau ki de, wedo mappangewang. Ini wedo mappangewang. Maka alanni wasa, bena perut na, na periksa. Di mana ini? Jeneponto. Kenapa di sini? Tidak ada orang di sana. Dan di sini ada juga panti asuhanku saya. Padahal itu langsung akunnya, panti asuhanna. Dapu bawang. Akhirnya ada juga, kenapa di sini? Mana surat pengantarnya? Dari lurah. Tidak boleh ki membantu sekarang kalau tidak ada pengantar. Sumbanni wase. Nako tamaki suruga, Pak. De nakkeda malaikat Ridwan dan Nakir, Ridwan. Maka dia jaga rumah tanah ini. Dia pengantarmu. Pole desa e, desa aga masumpo. Tege, maneka? Wasa de tu napake pake, ba pake, pabbumpa kotokar biasa. Nah, saya itu, saya malaikat yang menjelma jadi manusia, loko la tes, paliwa lo polo bolamu. Liwa e kano tomo, motoromo, de surat keterangan, anu pole melo, melo toka, tege, tege, tege. Oh, de gaga, oh, jama tama. Coba bayangkan, alanni wase. Jadi itu nasiaga. Engka si makkeda, "Ustaz, de nalettu, maka ko de nalettu, ya wissa maka de nalettu." Jemu catai. Langsung adalah di lokongang. Percaya di 21 kereta api, Pak. Ini, ndak usah dicatat. Mau ki belikan rokok, silakan. Mau ki belikan makanan, silakan. Mau ki pakai mengojek, silakan. Aro talanni. Nasaba ko dalangi 21 bu, itu adalah titipan. Mate ki, engki matu. Oh, Jeneponto, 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 Jeneponto. Ini, tiga aku bero, mesti ki metiro. Bah, itu jasa. Gana. Anjir, tamasekke nasaba titipan. Dititip. Iyaro ko dipaham makkeda alena butuh iya, oh, de dilangi bangsekkeki, padikali-kali to dita. 1 juta, olas 900. Engka nako massikola lo makkeda alanni waseng kaleki we kasina. Jangankan persoalan seperti itu, sepele aga biasa idi pabalu, pabalu kaju, lepang, mellinu kaju siaga linya ko juta ye, maka ye 2000 sisio, dena di lima, tellu lima sebbu, dena di payamale. Oh iya, dua siono bale, tappa dipalisungeng sisebbu. Made makkeda, akkoni tu. Sekke. Nala si, napa nala si ro sisebbu, oh, dia kora iyaro do, kejuna, getta si cemangi. Alana pale cedde, iya di cemangitta, makkeda pabalui kesina. Alani pale patakkamu akkatenni. Na, ciccinna, Bu, lebbi nalo melli. Mata tunggu makkeda, "Berapa ini? Berapa ini? Berapa ini?" Makkeda pabalui, jelas makkeda berapa, lebih selesai kemo. Coba bayangkan, Pak. Mate ki, Bu, mate ki, Bu. Engki laba pabalu e. Makkeda iga mate kero. Makkeda harus sigetta cemangimmu, langsung dene to Al-Fatihah, tinggal Al-Fatihah nabaca. Langsung makkeda, "Alhamdulillah, salama na ye, dena urugi ko laba kako nye jala Kartini." Pamati ni ro melesi getta ki cemangimmu. Coba sekali-kali, aro, ingat Bu, sekali-kali, bukan berkali-kali, Bu, di. Padahal sama kali ko berkali-kali, campur gitu, Ustaz. Sekali-kali. Melliki siaga linni ye, ye 3000. Dalangi di 5000. Loki napalisungeng, makkedaki pakkoni tu. Alani pale lambaca, alani pale 2000 anu. Anu, cuma maki cina, pakkoni tu. Nengngerakki, mateki, natane tetanggae, iga mate kero, makkedi aro, si mappalebbi. Wih, kasi na maneng kagatti diala, pai. Mate nyeri andi ala. Biasa, aro, mate ni, doa. Labe pabalu e diolo bolata, pada mittani mateta, asaka labe ipa doa. Narampe, bello biasa kunyi. Nembe mako kana ana dena warisi, liwakeddi. Dena warisi, liwakeddi. Anana iga ngata mana. Bapakna ka apa mana biasa ku melli, natambaki, bakal labe kiri kanan li. Tabe de, anu, kebele di, gol lah, THR. Wih, rendu, kau coba bayangkan, Pak. Sekali-kali, ya. Jadi berkali-kali, Bu. Baca buku itu. Sekali-kali, begitu anakku sekali-kali, tanggal 1, purani dinalang amplop ta bapakna, ki gajiku mahe. Mega dicellana. Sekali-kali lah, masa harus ko ceppu cemangi. Sekali-kali kalau ibu. Ya, walanni rupa. Namo itu TV kebele. Pada-pada mau pakai 30 deh, Bu. 30. Ya, biasa pelebihan. Pelebihan. Mungkin lebih di apa? Pakai itu. 5000, 10.000. Oke. Rennu, Pak. Engki payment laba diolo bolae, engka lo kena tagi. Nite boleh dikata to, Pak, senyum-senyum nite boleh. Ar kencane ro masubbangi. Degato nita, tapi ya wita pole di laleng. Mana kacapa koe? Kaceria sini yang hikiri be ceritanya. Iya di wita pole laleng, alena dena ita, Kak. Tapi gini mapake dia tetap apa senyum-senyum. Weh, itu senyumnya doa. Tapi seandainya masekke ki bangga to kau tane, makin gato pali wasekke na kasi lo kana mantagi, magi maka digaga, digaga bapakna. Tapi bapakna, ye, engka senengki bapakna, tapi degaga makkeda si bapakna, degaga emakna. Makkeda niro, lokani la ketiga kalinya dia nendai malalasang. Mage, pangka manenni naruntuk kerja pelana. Dalanni di, siana langi, 30. Maka made mo palebbiangi, kasi nabakka tellu ni telli, su gara-gara sekke moro. Coba palebbiangi. Iro 30 bukan titipan, Pak, menonton memang ni. Tapi ko lebih, itu adalah titipan. Pasti dia kalau lo keli, sudah madidi. Ya, mellika bensin, mudah-mudahan penyeri ya, ko kamaci, alhamdulillah majari. Melliki bensin ya, 200, upalebbiang 10. Lebih dita, Pak, pakkoni tu. 150, upalebbiangi 160, bahkan ke makkeda, "Pak, kadang pun nggak, wasa 150 dia tetap pesan, 160, nah, maka dia 150, lebih tu dita, Pak, pakkoni tu." Sekali-kali, Bu. Nasaba ko dipakkere tauwede itu adalah lutfun, lutfun, dibantu lutfun, lutfun. Ini lutfun inilah akan membuka rezeki-rezeki yang lain. Idi disekke, tattutu maneng. Dia mi baru disappai, dilellungi, disiruntu. De gaga lellukki dalle idi. Magi liwa sekke ta. Coba bayangkan aja teman sekke di, Bu, aja lalu. Sekali-kali, ya, sekali-kali. Coba bayangkan, itu semuanya adalah amal jariah dan itulah yang kita tunggu di alam barzah. Di alam barzah, Pak, dua nataja tu utama di alam barzah. Aga nataja? Pertama, dia tunggu hari kiamat. Yang kedua yang dia tunggu adalah kiriman. Kirimanna anakna. Harus ya, Pak. Luar biasa tuh, Bu. Naitaki alena tomatoatta. Itulah kelebihannya di alam barzah, dia mampu melihat orang yang ada di alam dunia, sementara kelemahannya alam dunia tidak mampu melihat orang yang ada di alam barzah. Degaga nakami itu, magani renneku, magani rumahku, baca Fatihah kira-kira lettu mega, degaga di beritana. Baca ni mati terus. Coba bayangkan. Jadi ko di alam barzah nita, jadi alena nita. Orang masa macam mengeribi denre, alhamdulillah, kiriman anak pertamaku, surah Yasin. Anak keduaku, alhamdulillah, tabaraka, surah Al-Mulk. Alhamdulillah, anak ketiga, we, lokki di masigi mabberjamaah. Labe celengangi, niniakangi, nalapa tama sepuh-sepuh. Mudah-mudahan pahalana lokki di amboku, bapakku. We, anak kelimaku. Wendo, dua sikit. Dia kirim mana? Nita, coba nita, Pak. Jadi, bagaimana perlakuan kita terhadap orang tua kita yang sudah mendahului kita, seperti itulah juga perlakuan anak kita terhadap kita. Jadi, aja na upidangi anak makkeda, lo doangka dina, na, sumbangka dina, na, lanjutkangi donaturku koro di masigi dina. Na ko idi makuttuki pantaji donatur tu tomatoatta di masigi e, gattung asenna tomatoatta di masigi e. Tunggu tanggal mainnya, anakta de tu nelo, sempurui. Aki, iko sih pajang, iko sih pajang. Oh, dia jadi, nah, toko bahan lapor, sudah diseleni kau. Harus coba bayangkan. Jadi, bagaimana perlakuan kita di terhadap orang tua yang sudah meninggal, maka seperti itulah perlakuan. Jadi, ko meloki nello doang anakta, meloki nabaca Quran anakta, meloki nasidekkang anakta, maka assidekkangi tomatoatta makko. Ah, aja sama sekke, kata dua sekke. Na pertama semangatnya mesti sekali-kali lah namanya orang tua kita. Harus sekali-kali orang tua. Walaupun to panritata dua pandanganna. Engka to panrita makkeda, iya tu anak e ko mappegau decengi otomatis, otomatis. Mengaji, masikri, massempajang otomatis. Tapi engka to panrita makkeda, de otomatis ko de nania. Jaji maka lebih malai tsunami. Hati-hati, mania. Harus coba, walaupun engka to panrita makkeda otomatis. Harus maka lebih malai ania aja mania kita. Makin makku bapakku, alhamdulillah. Dijaja tama sekke, Pak. Aja nak tama sekke. Itulah. Jadi, iyaro di alam barzah, dia mampu melihat kita di alam dunia. Kelebihannya di alam barzah aga pi, Pak? Dia mampu melihat tempatnya nanti di alam akhirat. Boy, ditani, Pak, ko di alam akhirat. Ditani apakah kita penghuni surga atau penghuni neraka? Ko tega disseng aleta, ko di alam barzah, di alam dunia, depa dulle ponis aleta, de turun diponis tau ede. Namo pabberjamaah ki dewa diponis, oke, itu ko bisa surga katu. Tabali amengi, pamako ko pakkadangi, mega. Neraka, engka pole, kencapa? Lagi di neraka lagi. Neraka, wino, neraka kena diruntuh. Pak, beda di pegau. Astagfirullah. Tenang, Bapak, iya betul. Tama di dalam bahasa dia silolongan. Coba, jadi dia bukan diponis aleta, Pak. Di alam barzah ditani aga, ditani onrotta di alam surga. Di tempat ko lise surga ki, ditani onrotta di surga. Nah, iyaro hawana surga engka memang dirasakan di alam barzah, di alam kubur. Iya, rasa Nabitta, di alam kubur bisa jadi menjadi taman-taman surga, nikmat yang kita rasakan. Bisa juga menjadi lubang dari lubangnya api neraka. Dita ku neraka. Ku suruga dita, melo doanni penghunina aga senna alam barzah, makkeda, "Eh, Puang, tapakamani gatti lino, Puang, tapakamani gatti lino, Puang." Nasaba magai, ko tapakama i lino, Puang, magai, unikmatini. Ah, tapi ko dita nerakai, magi muloki-loka. Ko neraka dita. Degaga. Nitana onrona neraka, langsung balik kanan. Iga nita di munri, lino, lo lari. Makkeda malaikat, "Telo loka, he, he, telo loka." Makkeda loka medde. Loka, makkeda malaikat, makkeda loka medde, na de kala medde. Onro loka tu. Boy, melo doatto. Mage, "Puang, aja lalo tapakama lino, Puang, aja lalo tapakama lino, Puang." Nasaba toko tapakama lino, Puang, ditunuka. Coba bayang, engka mettoni hawana passessangnge di lalenna kuburu'e. Coba bayangkan, Pak. Ya, jajanaro nengka to pandang entengngi, Pak. Di alam barzah ribuan tahun, jutaan tahun kita di sana, bahkan eno pernah to panritata, ko engka to salai lino, namakurang natiwi bokong, iyarega de'gaga natiwi bokong, siap-siaplah massessekaleki matu di alam barzah, di alam kubur. Maladde i sessekaleta, magi maladde sessekaleta, nasaba onrongi koro bukan tempat yang sebentar, tetapi luar biasa lamanya. Bisa jadi ribuan tahun, bisa jadi jutaan tahun kita di alam barzah. Oleh karena itu, Pak, lisuni pemeng. Makkeda aga pale akkattata bawang monro di lino, iye monro di lino leppang-leppaki bawang. Leppaki maga, leppaki bawang mappaddeppungeng, leppaki bawang mappaddeppungeng bekal. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah, berbekallah, berbekallah. Sebaik-baik bekal itu adalah takwa, dan takwa itu nampak dari perbuatan kebaikan yang kita lakukan. Deceng dipego, pura ditolong tauwe, pura dibantu tauwe, pura dipagguru tauwe, aro, pura di, pokokna pura dipadecengi tauwe, itu semuanya adalah bekal. Maloppo ga iyaro do pappadecetta iyarega mabiccu'i, itu semuanya adalah bekal. Takwa juga itu nampak dari perbuatan ibadah yang kita lakukan. Ibadah wajib yang kita lakukan itu adalah bekal. Mabberjamaki itu adalah bekal. Massempajaki itu adalah bekal. Massempajang sunnaki itu adalah bekal. Massikriki itu adalah bekal. Mangajiki itu adalah bekal. Maringkalingaki ceramah itu adalah bekal. Bekal mana, Pak? Tapi magapi ditai, ko tamapi di alam barzah. Itulah kelebihannya juga alam barzah. Ditani wujudnya yang namanya pahala. Ko di lino makkedaki tu pahala. Assempajang sunnaki runtuki pahala. Assikriki runtuki pahala. Mangajiki runtuki pahala. Kebaikan, 10 kebaikan, iyaro kebaikan dia dita. Magapi diita wujudnya kebaikan itu ketika kita nanti berada di alam barzah. Itulah sebabnya ko tama itu di alam barzah, degaga tau tama di alam barzah, de nelo lisu be. Lo mana lisu. Mage nitani, makkeda we Puang, witani kasi Puang, witani aga mita, witani sempajang berjamaahku Puang, magi palena, wi kasi liwa dodong. Aro nitani pahalai, tapi liwa dodong, mage, mage wi kasi lalenna ciceng apa mabberjamaah mangeribi bawang. Isa calaleku, subuh, kada massempajang, kada de, loro massempajang, asra massempajang, mangeribi mabberjamaah ka. Wih, peddi pa. Aro dipitani, jadi mapeddi. Idi, de ka mapeddi, pada dipitaki. Aduh, coba bayangkan. Mette bali bolana, bali kuburu'na, makkeda engka mutu idi silo, cetso, ceddi, iya, agi di, makke cica siminggu. Ya, baku mai, ada sana, jumai. Itu baku. Kongka siap-siap kiaso sekali, Bang. Pada telo cena, jadi bawang. Mette si bali bolana, bali kuburu'na, makkeda engka mutu idi silo, pa cica siminggu, ai di, makke cica sitaung. Ala pere bawang. Masih temu meruta idi, makin 60, no, berarti kamu tuh 60 kali, tidak. 59, mana ka, Pak, tahun, 2 tahun yang lalu, caki maleppe. Jadi, awe, coba bayangkan. Kencapa, mette si bali bolana, bali kuburu'na. Aro, makkeda kasi kencapa tu idi, kamu tu 59. Mai idi, saya metong umur ta idi. Maki ala 40 tahun. Ini magello, ala 40 tahun. Iya, tapi selama 80 tahun, dia metong itu masih idi. Tako cica pere bawang, waktu ku mati. Tako engka keluargaku gor makkeda, tibawa ni masjid di Lailatul Qadar. Pak, pura loro diande, iya. Tibawa ni koro pole disempajangi koro, napa di TV di macana. Aro, nala deceng, Pak, masjid ta. Itu di absen di masjid. Gitu. Jadi masjid makmur dia di absen. Pak, di absen main lagi, Pak. Ini lo tama, masa jadi masjid makmur. Kalau tama disempajangi. Tetap dolo, dolo, Pak, tetap tama dolo. Mage lo, kabuka dolo absen, nah. Iya sana. Oh, misalnya si A, alpa, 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 izin, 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 sakit, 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 sakit. Nah, mati dia, dia kata, Pak. Jadi mage, Pak, terus nih. Aro, nala deceng, Pak. Jadi syukuruki, Pak, di. Nala deceng di absen, Pak, di absen mena aja ki. Mengatakan di pertama ki mesti jadi patteruki. Oleh keluarga ta sendiri makan. Jeneng, Pak, jeneng ki kero. Di absen kero. Dia paling gede di absen ni. Kursi Al Mukarram di Muti, di absen to. Kero mesti makmur, di absen to. Patteru bawang beli. Coba bayangkan, Pak. Coba aja. Luar biasa. Iya, naro, Pak, gellona agamata, Pak. Ini gellona agamata, Pak. Pak, dalaki kebebasan, Pak. Bettuanna idi bawang. Loki mabberjamaah, iya manenna wettue, silakan. Meloki pilih-pilih waktu, silakan. Meloki massempajang taccalaleta, silakan. Meloki massempajang cappa-cappa wettu. Pangka tutu cappa-cappa wettu, Pak. Masa tette siaga massempajang loro setengah 3. Asra tette siaga setengah 6. Astaga. Mangeribi tepat waktu. Maka mereka tepat waktu mangeribi ta. Maka tama konco wettu. Maka ucu coto ye. Isa maka tette siaga sempajang isa. Utama kali jujur ka Ustaz. Ya, Pak, ya, massempajang isa ko beres mana nih? Aga beres, beres abis penneku, annasukku, pura pada anakku. Massempajang ni maki depa, kapa jadi beres aga sinetron. Ko ditanai, maki ke, mega lo ditimate, Bu, maki liwa ega, aga na lo liwa ega mutiwi. Na musalimana iyaro mega. Nabitta kan sendiri, sahabatna Nabitta, natanya Nabitta, amal apakah yang paling dicintai oleh Allah? Maka di Nabitta, salat, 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 tepat waktu. Jadi, ko de tu lenno masiji, Bu, nako tangkalingi masiji, Bang. Assempajang ni. Jadi mutajeng, alo mutajeng, amatengeng. Coba, luar biasa. Assempajang ni. Nek ko weddingngi abberjamaki. Ko de dulle no masiji bosi atau apapun, usahakan mabberjamaah, Pak. Ko lokki bapakna masiji, ide ibu de dulle ko masiji, abberjamaki di bolata. Engka tu anakta. Jana teteddu maneng anakta. Pada ibu ke manu manengi. Cukup ko engkana digette ceddi. Engkana digette ceddi, bettuanna mabberjamaah, nasaba persyaratan berjamaah dua, engkana imam, engkana makmum, abberjamaki, Pak. Jadi kadang-kadang, Pak, diita keluargata, oh, luar biasa. Mau teman sempajang subuh bapakna, de nalo ke masiji, Pak, bosi, calalena, langsung, de kaseng sempajang sunat qabliyana. Langsung usalli pada subuh rakaat ini mustaqbil al-qiblat lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Purana kada assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah. Dia nasi kri, dia nelo doang, langsung ke teduh mana. Mak, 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 setengah ini, dari pos pada subuh, moto mana, calalena to. Pura moto mana, nasaba tellu anak-anak, anak pertama di kamar pertama, na teddu, na, otone na, setengah ini, dia teteh, dia putung pura masuk subuh, moto anak-anak, calalena to. Anak kedua di kamar kedua, moto calalena to. Anak ketiga, moto calalena to. Maka di gurutta, wah, papa, di tasi sebut kalau monro di lino. Na cina ki monro di lino, madi mau berjamaah. Mau berjamaah, ko de mulai teddu pole anakmu, cukuplah bapakna imang. Idi makmunna bineta. Alhamdulillah, gellona agamata. Loki massempajang silakan. Ko engka tu de melo massempajang, pagelle melo. Idi bawang. Idi pajjena, aku melo jena. Magi disuroki massempajang, nasaba iyena sempajang di pokok, Pak. Bahkan makkeda gurutta, niga-niga to de melo massempajang, makuttu massempajang, makkeda gurutta sebenarna de'na gaga deceng napunnangi. Bah, kencang, Pak. Kenya pitori ki. Panasa sudah pitori. Lebih jadi mau Pak Ustaz, ini itu bisa kena. Aduh, coba bayangkan. Jadi ko engka to de nassempajang, Pak, na de'na gaga deceng napunnangi. Magi disuroki massempajang, nasaba iro sempajangnge penghubung antara seorang hamba dengan Allah, Khaliknya, pencipta. Kemudian aga pi, mega-ega matu pakkotanana Mungkar dan Nakir, iga baliwi, sempajang. Jadi ko de nassempajang, aga lo baliwi? Mega-ega matu toloki, mewaiki ri esso munrina Puang Allah Taala, tega, sempajang. Apa kencana ro sempajangnge? Bahkan dialog antara penghuni surga dengan penghuni neraka. Dialog, Pak, di dalam Korangnge, narampe. Berdialog antara penghuni surga dengan neraka. Maka di penghuni surga, "Aga muala katu di neraka, di neraka Sakar? Maka memang ko biasa tumu di lino." Mate, maki wettuna di lino de'na ko sempajang. Jadi di neraka Sakar itu, Pak, itu penghuninya adalah selleng maneng de'na kena sempajang. Aro? Jadi ko tamaki di neraka Sakar matu, de'na weddikki mapprotes. Mereka juga tama kaku kuah, bagi dia minta kemang kuah telingai, dapur malu di bidang, lagi penghunina ke de'na kena sempajang, orang tolak katu, coba dituru-turu ko. Coba bayangkan, Pak, kami kalau ada tuh, Pak, pandang enteng sempajang. Jadi makanya ini kanata, Pak, usahakan ini, Bu, usahakan taparingerang, Pak. Degaga istilah bosa-bosa bidang. Takeppungi bapakna nabi, pono sempajang. Lo massempajang. Paja dolo HP, paja dolo televisi mau ro. Mana HP semua? De kena sempajang HP panu su. Massempajang. Engka si mana matu, isi pertanyaanna. De ini ruga bapakna atau tamani bapakna, tapi ke si mana, oke. Salat, sudah salat, sudah salat, sudah salat, sudah salat, sudah salat. Weh, madde si mana? Engka si latona. Sudah salat. Bingung na naik, makkedi na gua. Degaga sada mata. Musti massempajang ki, Pak, engki ma, pasti sempajang, engki bapa, engki sempajang, neneta sempajang, berarti musti massempajang. Ini mako ketemu sempajang di bidang naik pula. Aga, purno manre. Purno manre, nak. Purno manre. Ya sendiri biasa to kayak digelli, nagelli ka ibu ko loki di sekolah, pul lettu rawe napi alli isu napi aja gena naik makan. Bapak, purno manre na naik, makan kak de, maki bapa, maka apa mello mato, Pak, teja to bisu. Mello itu na aja, namo demo bidangi maka de pulo, ko manre da jenang bidangi. Dia pada ko sempajang, mesti dibidang. Baik ko sempajang, de'pa nangga anak-anak kebutuhan, nangga kewajiban. De'na pada anre, nomor yang tadi anak pasti manre. Ya biasa no, no masigi, Pak. Lagi 2 menit azan, azan Isya. Pak mundur tadi. Bapak antar ka dulu pulang, Bapak. Kat, sebentar lagi 2 menit lah. Baru aku minta ni, minta ni, Bapak dulu. Bapak kenapa? Bapak lapar sekali, Kak. Terpaksa. Balik, wala. Uti makan dulu potong kan aja. Usut ini di sana. Di sini aja, kalau masuk aja. Ya, sampai masigi. Coba nanti betul. Jadi, rona naik, muda yang mutanya makin melupu, maelo manre nak, purno manre ja. Tapi aga ditanyangi, tabale sekali-kali kita bali, pura massempajang. Nasaba idi to matu, Pak, tanggung jawab ta, namo passempajang ki, emakna bapak massempajang masigi, nako anak tadi nassempajang, idi digetteki matu, digetteki matu. Jadi, harus tagettengi. Maki de masih ada nih, Mak. Apa mega tipu ibu maki, silada nasuro naku, maka de masih ada, terlambat disuruh. Itu ada aku becui. Kalau ya, SD, passai, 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 mati dulu. Itu dia, dia tino, uti mana nomor siji. Biasa masih jemaah. Bagaimana ke Siti maka iko pokoknya melo jana iko le imang. Kecil siji kaya yang penting lo kan aku. Apa biasa ko purna imang, Pak? Yo anakku maju lo riolo, ngapa nale meke? Ngapa naseppu makre? Ha, ha. Maka dia maju, maju, maju. Maka dia tak penting jadi kuana Pak Ustaz. Jadi dia cari Pak maju amai dia imang segala sesuatu. Maka ini anak-anak itu anak-anak gelo, Pak. Lokki di masigi, lo maccule-cule, lo massempajang itu urusanna. Tapi dia dirugi di teman-teman. Nasaba kena biaya perjalanan. Langsung diakali, dikali dia lena perjalanan. Aga pi, aga nasa gurutta, iyatu anak-anak e usia TK, Pak, ko ditino ke masigi sebenarna ditalei baunna di masigi e. Ditalei. Jadi baja sangadi maraja, nengerang makkeda tega biasa purna tale maku, bokku, ko di masigi, berarti lokka tu di masigi nasappa baunna. Jadi ko anak-anak e sini tituttu di Lapangan Merdeka, marajai, insyaallah. Pakai ulos di Lapangan Merdeka. Mage de, bukan saya pandang ente, nasaba ko metro tahu baunna. Mappammula nana mupappasai, de' nakuti di masigi, insyaallah marajai. Ko matentu dipasalokka, pakkorona tanda baunna. Jadi sekali-kali, Pak, sekali-kali gellona masigi e, iyaro dipasai, Pak. Ko lokki anakta dipasai, ciceng lokka, mappammula ele lettu reweng, dihitung satu kali baunna. Tapi ko di masigi wakka lima. Woi, pettenni ke masigi e, subuh diti natale, loro diti natale, asra diti natale, lima natiwi tale. Ko diti pasai ciceng, mappammula tette 8 ditiwi, lettu tette 5 rewengnge, dihitung ceddi baunna kamu. Jadi tega mega, Bu, tette mega masigi e. Jadi sekali-kali ditiwi pasae, sekali-kali to ditiwi lokka di masigi e. Jadi macconi matu, marajani matu, engkana losna, nengerang. Bandi mina jadi kebokku kondo. Oh, kalau kibokku purtale. Walaupun di sini di Masjid Lailatul Qadar natale baunna, tapi otomatis semua masjid terkoneksi. Makkita monro si okko sikalolo. Pada aku ro na talo. Kelilona rodo, Pak. Weh, nappa gaji atu gurutta. Gurutta almarhum. Gurutta pengaji ke sana si baco rampe dalam bentuk pengajian wakaf. Jadi mako makutu ki tiwi anakta. Japa di anakta kalau kilo magosi. Di paniti di kecuali magosi makkeda na ka bupati nama aku imana nama teru-teru. Ya cerita mana kita weh. Oh, kasi. Lo ke masjid de tiwi, tabbale. Lo ki pengajian de ti anakna, tabbale. Kalau kilo magosi, jemu ti anakta. Kalau kilo pengajian di tiwi anakta. Mage iga bisa dipahangi aga ceramah gurutta. Tapi anakta na paham. Apa itu na naik sambil main. Paling kali apa? Nasi, de na pada ini. Mudah-mudahan kali de na kada nu. Oh iya, iya. Ini mati di udah mana? Coba. Ini barangkali yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan engka hikmah dan keberkahan lebih mana, terutama alena tu mabbicara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita kesehatan, memberikan kita kepada kekuatan agar kita menambah sisa-sisa umur ini, kita menambah pundi-pundi amal kita, karena itulah bekal yang akan kita bawa, itulah bekal yang kita butuhkan, itulah bekal yang akan menemani kita ketika kita berada di alam barzah, di alam kubur. Dan yang terakhir, marilah kita kembali mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melipat gandakan amal jariahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kuburnya menjadi taman-taman surga dan meluaskan kuburnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iya, benar.